mat eo. Em lak mat dirazoc'h. Ah ya. Mont a ran da gontañ deoc'h oberiezh hag a zo berr. Setu istor-mañ a zo Teofil a oa ur yaouank kozh hag e oa ma zaon zo aet ergedet d'an Anaon hag a oa chom e Bolazeg. Hag na familh ebet, den ebet anaveze anezhañ, hag an aotrou person a oa nevez deuet e Bolazeg, setu na veze ket an dud ivez. Hag a oa hag a soñje ma ma den ebet na anaout Théophile ken a-boar pa vo graet an enterramant, vo ket kalz a dud a vo un entra ebet evit ar gest. Hag ar Bolazeg a zo ur barrez hag a zo paour a-walc'h dija. Setu a soñje ma penaos a rin. Ha setu a oa aet ober un tamm tro e bourk hag a pell war an hent da gwelet ur plac'h hag oa daoubleget tout hag a oa kozh yann deoc'h hag a soñje ma ma c'hellfen da gaozeal diganti ha da c'houlenn keloù bennak d'ar Teofil. Ha dabord aet da welet anezhi. Allez, salud Augusta. Ya, salud deoc'h. Hag a c'houlenn diganti, daoust hag-eñ anavezez familh Théophile? Oh, ket, ket. Oh, me zo kozh bremañ, 'meus enkounac'haet am eus, n'anavezan ket. Oh, dait deoc'h soñjal mat, mestra. Marteze eo en-dro deoc'h, en-dro deoc'h soñj bennak. Ah ya, kaout a ra din en deus ur breur. Ur breur hag a zo hag a zo Pierre e anv. Pierre kwa. Ah bon, ha pelec'h ma chom neuze? Ah, a-raok a-raok Goude ar brezel a oa na kuitaet Bolazeg hag a oa aet en tu all da Monezare. Ah bon? Fachet e oaint? Ha ket ket, oaint ket fachet. An atant oa re vihan evit o daou. Ah bon? Ya, ar e vreur oa ken paour hag eñ, setu pa oa aet aon e boneur ni oa aet 'benn ar fin. Ah! E boneur! Man Breizh n'eo ket n'eo ket kichen douzh tud ma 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 da tout pezh a soñj 'm eus ma la un auto person. Da eo din mont da welet neuze. Hop, d'ar red da brespital da gemeret e velo, hop, ha yaou verzug Bonheur. Bon, da gentañ oa brav a-walc'h an amzer, setu hemañ ar re kalz a hent. A-benn ar fin a oa deuet da gloiañ un tammig. Oh là là, soñje, maet vo gleb e tou va soudadenn, penaos a vin pa en gavin eno? A vo dapin ur broñsid pe un dra bennak. Bon, benn ar fin ar glav a komañse da ehan. Allez, ha pedaliñ, pedaliñ en gaout e Ponaour. Hemañ gwelloc'h an traoù. Hag a soñje, ma, an den zo hir, met ça da vont aon. Bon, benn ar fin oa en gavet e Bonheur. Hag e c'houlenne hag eñ pelec'h emañ chom neuze Pierre. An kentañ na gwell e war an hent na veze ket anezhañ. Bon, ma soñje ma 'm eus graet tout ar c'hilometroù ma vin en tra. Allez, goude-se e oa aet en ostaliri hag aze e oa tud e storlokat e evañ gwin. Bon, ha na goulennet digant unan daoust hag-eñ anavezh ar Pierre eu pa yaouank kozh hag a zo chomet Nathan vihan e trozeg bod bihan. Ah yo, oh, oh yo, e gêr-mañ bremañ kar kar n'eus ket kalz a labour d'ober e bremañ setu krelabour mañ e gêr. Bon, allez verzhug bod bihan hag a wele un tamm ti bihan ijel hein. Ar ridochoù oa mogedet tout hag dont a rae Penaos mogo diwar ar chiminal, allez, tok-tok war an nor, hag den ebet responte. Benn ar fin en a skoet mignoc'h war an nor hag a oa na klevet bennak lâret Piv zo aze? Bon, me zo an aotrou person, benn ar fin oa antret, a oa un tamm penaos a oa Tan e chiminell, oh mat a soñje an aotrou person, mañ me int da azezañ kichen an tan. Da da lakaat va zilhad da sec'hiñ un tammig. Bon, a la Pierre lâret dezhañ, petra zo nevez ganeoc'h? Ah, keloù fall 'm eus da reiñ deoc'h ha ho preur zo marv. Hañ? Hañ, ouien ket a oa klañv. Ha perak e veze ket tamm relation da ganeoc'h? Oh, me 'meus ket amzer da skrivañ goude tout, ne blij ket din skrivañ. Ah bon, ya met c'est bremañ a ranker lâret din hag eo ur familh pe, pe ur familh pe beta. Eo, 'meus ket me me. N'eus tennet all bet? Eo, ur c'hoar am eus, met honnezh zo bet n'eus troet fall. Ah ya, perak? Ah, Pelagie e anv. Honnezh zo aet da seur hag a zo e chom e Morbihan bremañ. Met perak a lârar traoù moset din? Ma eo aet da seur n'eo ket troet fall mestra? Oh, da amañ 'vez lâret an dra-se n'on ket kustum gant ar relijion. N'on ket penaos eñ gavet da vont da seur zoken. Ma, me, me lâr deoc'h eo ma, ma eo da seur n'eus ket troet fall tamm ebet. E ar c'hontrol niwezh, me honnezh zo dimet gant Aotrou Doue. Ah bon, ah, oh, 'meus ket bet klevet dra james zo ale pir de. Ma biskoazh, me yola, me troet eo mat ha bas lârat traoù fall diwar-benn o c'hoar. Ya, met non, setu ben c'hwi 'gaso keloù dezhi neuze. Ah, met honnezh zo Karmelit n'o ket zroet da zont d'an enterramant. 'Deuont ket e-maez james, ale bon. Met c'hwi 'deuo d'an enterramant memestra, ya, ya, ya. Na met un dra all 'm eus da c'houlenn diganeoc'h, a lâre an aotrou person. Piv a baeo va fakturenn an enterramant? Ah, N'on ket bet lâret deoc'h, ma n'oc'h ket akord, 'meus ket lâret deoc'h oan akord pe ne oan ket, met an dra-se 'vo gwelet goude an enterramant. Me c'heio goude pa vo echu er vered, me c'heio da brospital int da welet ac'hanoc'h. Bon, ar meurzh oa deuet, an enterramant a oa, oa kejemant den ebet en iliz an deoc'h. Ma, aet ar vered, bon, enterret paourkaezh Théophile, ha bon, Pierre neuze neuze pa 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 n'eus na c'hoant en dije ar c'hure fichañs en ennañ, setu goude a oa aet da brespital ha komañset da ziskutiñ adarre, ya me a lâr un aotrou person, n'omp ket n'omp ket font da gaout cheu mestra diwar-benn ar fakturenn-se. Nann, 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 nann. Met piv a baeo neuze? Oh, Pierre, c'hwi par lâret din en devezh all va c'hoar oa din-me gant Aotrou Doue. Ba, ran ket van da an dra-se, met koulz eo ganin c'hwi rafe ar fakturenn d'hor breur-kaer.